Shalom semua bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Sehari tu aku deka bekunsi enggau semua kitai macha Bup Kudus dalam surat Injil ti ditulis Saint Mark bagi satu genteran satu ngagai genteran kelapan. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Tu pun berita manah pasal Jesus Kristus ti Anak Allah Taala. Munyi ti ditulis dalam bup Nabi Isaiah, ko Allah Taala bejaku, Dinga, Aku ngirumka seruan Aku dulu ari nuan. Iya deka nyediaka jalai ke nuan. Siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan gaga jalai Iya rurus. John Pemaptisa pegari di menua puang madahka pemaptisa nesal ati ke pengampun dosa. Semua orang ari serata menua Judea enggau ari Jerusalem mansang ngagai iya. Sida ngaku dosa sida lalu iya maptisa sida ba Sungai Jordan. Gari John digaga ari bulu unta lalu belulang ti melit punggung iya digaga ari kulit jelu, lalu pemakai iya buntak enggau ai manyi. Ku iya madah ngagai orang mayuh, Iya ke datai dudi ari aku lebih agi bekuasa ari aku, datai ke aku enda. Tau meremi lalu muka tali kasut iya. Aku udah maptisa kita ngena ai, tang iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus. Injil Tuhan, Puji ke nuan Tuhan Jesus Kristus. Bala menyadi dalam Kristus, lebuh aku belematika Injil ti ditulis Saint Mark tu, kesatu, aku ngiga jaku Allah Taala ke dikamatka dalam surat Injil ditulis Saint Mark tu. Dalam Surat Kudus ba Sempekat Lama, laban ba dalam surat Injil ti ditulis Saint Mark bagi satu, genteran kedua madahka bisi tetulis dalam bup Nabi Isaiah. Allah Taala madah. Ngirum siku seruan iya ambi ke nyedia jalai ke Tuhan Jesus kitai. Udah nya aku berunding sapa seruan Allah Taala tu. Dia aku macha surat Injil ti ditulis ari Saint Mark tu. Seruan Allah Taala tu iya nya John Pemaptisa. Iya ngangauka orang ngambi orang ngesal ati lalu dibaptisa. Mai aku nemu seruan tu John Pemaptisa, kitai ulih macha baru ba Saint Mark genteran keempat ngagai genteran kelima enggau ba genteran kelapan. Iya madahka diri, Aku maptisa kita ngena ai. Tang ke datai dudi agi ari aku deka maptisa kita ngena Roh Kudus. Nyadi John Pemaptisa madahka Tuhan Jesus berkuasa agi ari iya. Meremi pian iya enda tau muka tali kasut iya pen enda patut. Lalu Tuhan Jesus datai maptisa semua kitai ngena Roh Kudus. Tu meh jaku John Pemaptisa ngagai semua orang Judah enggau orang Jerusalem ti datai ngesal ati, lalu John maptisa sida ba Sungai Jordan. Nya alai bala menyadi dalam Kristus, lebuh aku belemati, Nama reti jaku Allah Taala lebup Nabi Isaiah munyi tu, Siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan, gaga jalai Iya rurus. Ba genteran empat bagi kesatu dalam surat Injil Saint Mark, John Pemaptisa tu udah dipilih Allah Taala nyediaka jalai ke Tuhan Jesus Kristus kitai. Kangau John Pemaptisa tu ngagai orang di Judea enggau Jerusalem lalu. Iya nya ngambika sida ngesal ati lalu dibaptis. Jadi, ba rebak kitai diatu, baka ni kitai nyediaka jalai untuk Tuhan Jesus Kristus kitai? Ba penemu aku menyadi, udah aku macha Bup Kudus tu, kesatu, ngagai kitai ke bedau nyadi orang Kristian tang ati deka nerima tauka nyediaka jalai Tuhan Jesus kitai, iya nya kitai mesti dibaptis. Nya reti kita udah nyediaka jalai Tuhan Jesus ngagai rumah kita. Rumah ku aku tu madi iya nya ati kita empu. Dalam Surat Kudus, satu Petrus bagi tiga genteran ke 21 tertulis, Ai nya ngambarka pemaptisa ti nyelamatka kita diatu. Pemaptisa nya ukai pengawa bebuaika utai ti kamah ari tubuh, tang kena nunjukka kita nguingka diri ngagai Allah Taala ti beresi. Ulih ngangkat Jesus Kristus ari mati. Kedua, ngagai kitai ke udah dibaptis dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus, maya musim Advent tu meh kitai ngaku penyalah diri empu ngambi. Tubuh kitai beresi endur alai Tuhan Jesus kitai diau ti deka datai ba ati kitai ba rumah kitai. Kitai patut gaga ati laban. Kitai deka diperindang deka dilepaska ari dosa-dosa kitai. Tang baka ni deh? Bala menyadi ba gereja kitai orang Katolik, bala father kitai bisi ngatur ari endur kitai ngaku dosa-dosa kitai. Bisi sakramen ngaku penyalah. Nya alai anang kitai menunda masa nganti pegila nganti lusa nu nerima Jesus. Anang bertunda masa endur kitai ngaku penyalah. Anang bertunda masa kitai deka nyediaka jalai Tuhan Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Dalam Surat Kudus Isaiah bagi 40 genteran 1 enggau 2, Perindang bala nembiak aku, ku Allah Taala kitai bejaku, perindang sida, peransang orang Jerusalem, padah ngagai sida, sida udah chukup lama natka diri merinsa, lalu penyalah sida udah diampun. Aku udah ngukum sida enggau chukup ketegal semua dosa sida. Lalu pia mega dalam Surat Kudus Masmur bagi 32 genteran 1, Beberekat meh orang lebuh dosa enggau penyalah sida diampun. Lalu dalam Surat Kudus Isaiah bagi 43 genteran ke-25, Tang taja pia aku tu Allah Taala ti ngampun dosa kita, lalu aku endang ngereja nya laban nya endang gaya aku. Aku enggai nyalah kita ketegal dosa kita. Bala menyadi, lebuh. Aku nulis semua pengasai ati aku, lalu nulis jaku Allah Taala tu, ati aku sinu, deka nyabak, laban aku pikir aku tu orang bedosa. Tang taja pia enggau ati nesal, Allah Taala ti pun penemu runding mensia, Iya meda ati aku, Iya lalu ngampunka aku. Ba aku, Bala madik, di saat aku dalam dosa, aku beserara enggau Tuhan kitai. Laban semua dosa ti digaga kitai, enti enda kala diaku kitai, nya meh ngasuh kitai beserara ari Tuhan Jesus enggau Allah Taala Apai kitai di serega. Lalu pun mega dosa-dosa kitai nya meh mampul semua. Doa-doa kitai enda ulih datai ngagai Tuhan Jesus, ngagai Apai kitai di serega mega. Tang maya aku nguingka diri ngagai Allah Taala, kitai ati aku lantang laban aku ngasaika pengerindu Iya bisi enggau kami sebilik. Lalu dalam Surat Kudus, Jaku Dalam bagi 28 genteran ke-13 enggau genteran ke-18, Nuan enda ulih mujur dalam pengidup nuan enti nuan nguji ngelalaika dosa diri. Tang enti nuan ngaku dosa diri lalu badu agi bedosa, nya baru Allah Taala deka kasihka nuan. Awakka ati nuan betul, nya baru nuan likun. Tang enti ati nuan enda betul, nuan deka rebah enggau ngenyit. Bala madi dalam Kristus, aku meransang semua kitai, anang menunda masa endur kitai muka ati kitai untuk nyendia. Ke jalai Tuhan Jesus kitai. Akui dosa kitai, minta ampun ngagai Tuhan Jesus kitai. Kitai anang takut, anang malu ke semua pekara ti udah kitai gaga. Malu tu mai kitai jauh ari Allah Taala. Enti kitai ngaku, kitai deka bulih nimit pengampun enggau nimit penyinu ari Tuhan Jesus kitai. Ati malu tauka ati enggai nya datai ari penemu Sitan, laban iya enggai meda nuan dalam pertobatan lalu enggai meda kitai diau dalam penampak. Musin Advent tu meh muka ruang ke kitai meda penampak lalu kitai ulih nyediaka jalai ke Tuhan Jesus kitai lalu nyadi Juruselamat kitai. Tuhan Jesus memberkati kitai semua bala menyadi dalam Kristus. Aram kitai besampi. O Allah Taala, Apai ti kudus sereta berkuasa, kami beterima kasih Apai laban kami udah ninga kangau seruan Nuan ngasuh kami nesal ati lalu dibaptis. Apai, nengah pengarap aku empu besampi dalam nama Yesus, awakka semua kami muka ati kami ambi kami ulih Nyediaka jalai ka Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus dalam pengidup kami. Saup kami Apai enggau nimit pengasih enggau penyinu ati Nuan ngagai kami ambi kami ulih ngereja semua nitih peneka Nuan dalam pengidup kami. Kami besampi enggau ati andai nyerahka ati diri ngagai Nuan Apai dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus Juruselamat kami. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Bala menyadi dalam Kristus, Tuhan memberkati kitai semua. Shalom Mariaku.